Neli non Sonju Bey hem nanglilo. Lasi Sonju Bey hem ke lahenlo. Non alangli tangte lang non chikim bomlo. Lasi alangli along chiru chipu dam aphan neli dam bomlo. Pini neli Urmila Creative Channel pen neli nangpon dun abang ke, lalo pini Karbi Anglong bo anong kethang klong inut Sonju Bey alangli kechar ketok abang, hijir ketok abang, lapen tomus ketok abang, lasi alangliphan chiru chipuji aphansi neli alangli along kevang, lasi aphrangsi neli channel kelang dak mara aphrangsi kardom pilo kardom, lapen sir nangli along neli kevang lahenlo, nangli Karbi Anglong bong inut nongnam chethang klong abang pulo, nangli ta lasi nangli aphrangsi nangli kedo di nangli men kado nangli chepachini ma, pen nangli kopi asai si klem ma nangli chepachini tha. Nangliphan alang nangpachinilo, neli men ke Sonju Bey. Non mate neli inut thanbang abangphu asonsi sai klempon. Neli rong amen ke Kurna Singnar arong, dak Dokmoka town angkangsi dolo arong abang ke. Lapen neli nongnam kethang klong abang kali, kethek kuku abang ta kali, mo het alangli keningje ason. Tame un-an ke ining arlo kamatha alam, lapen rat aphan kachethan kangtung alam, ipu si neli un-an ke apor kachelong ahut ason kechap along kangchapji aphan kebor-ipon tok irponpo. La-anchot kaprek thangta kali. Te sir, nangli non amat nangli kechap si ko-an ketok lapen hirjir lapen ketomus ko-an ketok tang? Chap ketok lo tangte neli kecheng abang ke ha college charlibom pensi kecheng. Oh. Abang di. Halaso neli Assamese medium school pinak kojo Assamese pensi neli hirjir kehir abang ke, hirjir ketok abang ke ong. Oh, Assamese pen ketok lagi nangli. Laso anparta neli Hindi pen tame hirjir ne hirjir toklo. Lapen Karbi tame pinang toklo. Tame halaso neli ketok ahirjir ongdung Karbi lapen Hindi abang ke kang pusi ong naglo la kechirim thektheklo. Tame Assamese ahirjir abang ke jir 60 abat ne do hala ningkan 2010, 2010, 8, 10 lason ningkan along si neli risomar ver ahut si la ketok kehir pon do. Oh. Halaso neli pinang an Assamese paper along, itum Karbi Anglong keklang pon Doinik Karbi puson sona, kalang. Lason paper paklanglo, tame Assam pen paklang pon Amar Akhom pu heihui paper along ta neli Assamese pen kehir pon ahirjir keklang ke-onglo. Pen halaso neli Karbi Anglong kebicheng Book Fair 2008 majung majang. Halaso ahut neli la college pen kachepatedun neli, neli Howraghat College along si kacharli jo. Hala ta kachepatedun along neli so final year student lo. Oh. Nelitum a-principal Das Uddin sir si neliphan nangpinkhat. Sonju nang neli itum Karbi Anglong kedo labangso Book Fair along ketok chepatedun tha. Pusi halaso kehirtang kedotang ahirjir. Jirni, Karbi ijir, Assamese ijir neli ta ketok chepatedun. Lapen jirni hirjir ta neli prize longdun. Wow. Te hala 2008 ningkan alam neli nangpaklang. Tame hala prize abang ke non osomar atum ta nangketanglo apot ke beli. Kan bihek pen lahai lok paklang ma keji itum aphan non abang ke. Tame hala certificate abang do, hala 2008 Book Fair certificate. Tame halaso ahirjir amen ta thani ta te. Amen abang ke la neli exactly ning do ti ada tame la ahirjir abang isi abang ke hala Karbi pen Dimasa atum hala chepong charbo hala Chorchim mana hala, Chorchim, hala di Chorchim bus, district. Hadak bus me kai joksi pinang korte jirjir atum usar chetong pandam nang. Halaso ahut, halaso alamthe aphuthak si hirjir la Karbi hirjir abang. Oh. Pen hala second prize neli kelong. Lapen Assamese agency abang ke, la Karbi Anglong ri assimilation kedam ke la natural beauty. Laso aphuthak si neli kehir, hala abang third prize longlo. All Karbi Anglong ke neli helo Indrakampur pason ni, nong ekilong laso. Laso pen neli sangkoklo, sangkoklo, non aphi pinang, aningkan aphi. Neli halaso, asanang kehir, ahirjir, isi aluthui kaselam bor-i lang. Mena juju tangka dari pot si. Oh, aluthui kaselam le ya? Selam le lang. Oh, selam le. Bor-ilo setame. Ason ason a bepar klangpon ason ta dolo abi. Son kre ingkoi bang dolo. Non a-cutting ta neli jirpo jirpi paklang to mate ibola. Oh. Jirpi jirpi kan. Dan Assamese ahirjir aluthui neli paklang le, Karbi ahirjir aluthui paklang le lang. Seta aphi thu neli ako, ning chiger neli si ako puthot hirthulang, pinang ahirjir, na Karbi, akimi kehir ta ahirjir non neli lo. Do son pocket neli do lata. Aluthui selam me sa. Selam me, pala. Penang parta la, neli tomo pilo, tomo pi, tomo so, lapen la di, itum lam han chata neli di, son sipon. Si abang ke, lahenlo, la, Development of a Tribal kecheng abang lo ke. Lake English pen si neli kasonsi ma ho. Oh. 2020 aningkan la corona bihu. Aphrang aphrang si ketok lo. Prai aningkan si la chipujon pujon thok ne ende lo. Enji tema English pen si tok tang le. Thekthe ta neli bor-iponlo, labang ke neli Amazon along si publish, Kindle along si. Oh, free publishing Amazon along si publish. Lapen aphi thu ako neli la Noson Press aphan ta pithulang, lapen aphi thu non abang ke Noson Press along ado. Abang abang ke la kasonsi thekthe pusi neli le, tara kas enlo. Tapi non akimi abang ke kaprek neli abang abang lang. Oh, lapen non ke lang di. Laso alam ta chethan nang. Aphi thu labang, laso aphi thu ako neli ta la kengkam pi putu thulang lo. Lake ilitum ningkan ri thomkep angdeng Karbi Lammet Amei along, jum jang udah ilitum Dongkamukam along si. Lahenlo. Lasi labang Karbi pen si neli asonsi. Labang ke corona adihu ahut ilitum keboi kesung. Nelitum kematha, keboi. Ano lam dak neli. Eta bor-ipon nelitum. Neli ante naik me. Oh, mula dua kurap long kami ilitum pinang long. Long si. Kengkam. Lahai kecap nangli nana lo ke, kejor, non abang ke nangli hithi nana hithi lo. Kengkam pi abang ke la ilitum Karbi Anglong hithi chot la ke che la, labang ke ilitum Lammet Amei atum si nangpaklang pi apot ho. Oh. Lasi Lammet Amei atum si, alanglitum si hithi along kami keron. Hithi along kami hala, alanglitum keron a, kecap si abang hithi kulat along kami jor tibor di. Tapi neli jongjong ke pakta madu panda jor ilong lelang ako, ida polisi kita tonjo. Tapi la, the Venom of the Tribal Hill abang lake international market lo ke, pirthe arleng si lang itu. Oh. Ladak China arleng ta namlo, American ta namlo, lapen hedi African arleng atum ta langlo, Australian atum ta. Tapi kachethan hedi alam le rok ni Karbi Anglong abang ibu to nam di bang bilang. Lama kami ya. Wow. Ate ke inong nam sangklung writer lang dia pot tok bang dia pun le. Sitame ladak neli haladak Amazon along non mate la Noson Press along la free publishing along pilo. Matong kinam na, kenam kinam na laso dia report hai. Oh. Ilitum lo, si chini kenam kinam na. Neli jana kasi ke la, la. Oh, chichini di lason. Chichini, chichini. Oh. Choro parlo Karbi Anglong pen la-an aphi chethang thek pare di. Lapen aphi thu nangli tomo so ketok ta neli la Karbi Anglong abirta along lo. Kini kedamtang 2002, thomkep angdeng Dongkamukam along pen chuning 2023, kini 31 angdeng along ta nangli tomo so kechengsi lapen atum chano ekelong abangso birta nangli long sesto, atomo so amen kosonsi kiro. Tomo so kalang lo hedi neli jasemet ke labangso ketok kelang Lammet Amei along hedi kengkam kachejordun ke ilitum kachinghon Maihlu chabang, oh, nang, Maihlu chabang. Khorsing, Khorsing. Terang, Khorsing Ingti pu nangli pen pen dam. Kalang, alangli Khorsing Ingti si neliphan, oh, neli phedo khat sai choklem hadak si neli thanbang sai klemdun cheng apor jo. Hadak an alangli neliphan nangkiri nangkiri si kevang, alangli neli Karbi lammet aphan, Karbi akhei aphan pina an kematha ke ko kajoine si la-an alangli ke. Kalang, kalang. Alangli sai klemdun ke churu nangji. Churu nang, churu nang. Lasi neli alangli la Khorsing Ingti aphan ke pina an churu. Nahok le dam tame alang nangpon kiri ti. Temin laso ale si itum kengkam kibang nang mani tu. Tame laso aphrang si neli la Divinong ba Tribal Hill abang ke paklang inghe pen aphrang ta klembom. Same lammet along, lammet amei along neli mahang chepaklang atum abang ke lahelo, alangli pen, nangkebon pen, ta hala Dongkamukam along tame alangli gari pensi nangponlo, nangkevanglo. Apot pon hadak sang kok anta nelitum tu ajon ta. Kiru thai. Atum oso amen ke oso. Hala, oh, amen bang masap te lagi ong song bat sini tu channel la. Ta Chuneng abang ke tu ke? Chuneng. Chuneng abang ke Raki, majumon. Raki. Raki, Chuneng ma Raki, majumon lake. Hor kejun. Hor kejun pen, Kopi pi ma le kelong. Kala, kelong, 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 kelong. Hala abang ke Simli Rakopai. Simli Rakopai. Neli tengne rem lo. Oh. Nanti ini, nanti tak main main aja, masih ini tak. Kalang, kalang. Kalang, kalang, gitu. Kalang. Ta jai lo. Ako ison alam neli nang arju nangli YouTube ta ingpudun ponji. Oh, kalang. Nangli YouTube neli langpi. Ate hadak tomo kethan jumni pikpik an. Laso YouTube ke maju ta lang nangji apotlo, mane itum lang ne lang ne stan neli lang longlo, apot dak tomo jumni pikpik an do. Lasi a YouTube amen than neli ma. Oh, kalang tema heri. Lapen son ko-an nangli tomo thaplo. Lapu heri. Pu matha let masi ingpudun, kangpudun pu alam cho. Alam. Da heri YouTube channel men ke Ekai Ate-ot pu. Ekai Ate-ot, lapu. Ada, yung biang ada, ada. Kalang Ekai Ate-ot. Ada neli ekai along bangso pirthe do isi mate avedet aphi sitame kopipi man tahai ma. Lapen kemesenji aphan nelitum pisi klem nangji ma lahai pu alam kechethan kechethan pon anparta, lamji le than anparta tomo ajat ta kethan bodi ponpo. Pusi than jam ja. Kalang, kalang. Ladak karjuji abang lapulo la ning hang atum ke langko. Karju ma dak. Kalang. Oh, chun ni sen sen atum mo. Kiji nani kenangsot atum mo dole. La, tomo son ko-an le nangli kethap. Tomo hadak kethap nangji son ni le lang ke la neli editing pame kasadak photo pabon, arjan pabon pabon si, la internet pen arjan si ko la, alamthe ajor pen chiking chor chor chor, arjan si pabon bon ho. Oh. Samaja. Ekai do. Itum palang nangparjun nang ke. Athe ke lapu YouTube along pa si chot ke thapno. Ta arjan lo nangji. Arjan lo nangji. Ansi lasi bang, ansi recording dam dam. Lasi thap nangkok. Kali te neli pa tomo jongjong si than kangtung. Non along ke la, neli pen damlo kaprek kaprek tokbang atum sitame chinilo. Lapu ketok akechak ke kaporhi aphai jumpik. Porhi abang masi ari. Target ke tum ke. Kalang. La neli ngo pen athani duk la de, non tribal non inut ta Karbi Anglong ke kelang abang ke kan. La, da kengkam pi sitame bang kono kelang la neli chini sitame kechini amateng ke la, lammet amei punon mate hichi plot pu kaporhi sitame kenam arpik si neli chethek punon la. Lasi. Ada la ke la gitu deh, oh, the Women of Tribal Hills lake international lo di. International lo ke. Latum lang tha. Laso kitab nanglitum nani ri ra nami tha. La international la kitab lo alangli Sonju Bey ketok kitab lo la. English pen, English adak pen si ketok, English ta alam si ketok. Si nanglitum kedo kita nami tha. Lahenlo, lasi ilitum thekser thekser ilitum nong ta dolo, lasi nangtum aphan puthot ako nangpachini thu lalo, lahai kita nangtum chini aphan porithak, nangji aphan porithak lapen ke ako sir nangphan isi alam nangpachini nangli la-an ke kichar toklo, hirjir toklo, tomoso toklo, lason novel aphan koson bha? Lam Hanjat. Lam Hanjat. Lam Hanjat, Lam Hanjat. Lam Hanjat. Lahai ketok. Isi ketok, kopi nangli ketok isi paduk pen nangli rat aphan ako pini kethan si dolang ma pachini aphan. Kalang lo hedi do ning arlo alam ke, sege ning arlo alam rat aphan kethan kepachini kangtung kedokok ajoine si la neli sonthak kaprek ason akan neli ta hirjir tame ketoklo, kehirlo. Lapen tomoso tame ketoklo, lapen lam hancha, lam jir tame neli ketok kethan paklang ponpon. Kalang lo, ilitum madu setame un-an ke mesen mesen akechap bor-i nangji. Ladak bangphu kacheprek pinsi kamatha tame kacheprek. Lapen ning arlo alam kachethan atovar kaparisim tame kaprek kaprek. Tame ongdung tokbang hirbang atum ke nening arlo alam rat aphan than pen rat atum kopine kemesen atovar anat kengkam kachejor pon thekji, ajakong longji mene, lapen ilitum Karbi akhei hamphang angbong sitame tomon keme japji mene, bang akhei ason neli kematha, neli kemunthi alam nanglang pen nangporhi pen chinghon rap rap pen ke un-an keprangji aphan bor-i rap rapji mene, atur longponji mene pu kematha kebor-i abang do. Neli ketok alam hancha le punon, tomoso le punon, ahirjir along le punon, lahai hui alam do-an si neli tomo a-ot pen, tomo ate ot pen than ponsi monit aning arlo an kachejok tang tang neli bor-i ponlo. Nangli lang la Karbi Anglong tribal hill. Lake neli ningkan isi ra chiklo jon pho jon sok ni andi alo la. English kethekpik pu kali, tame ke bor-i pon polang. Nanglitum komantu ne apor along pen lang pon sitame, ada grammar mistake abang doji, atike neli ta English background na student ne kedidan apot. Sitame dak neli pi than pon ke. Karbi Anglong angbong sitame kacharli kaporhi atomon jap nangji, lapen itum aphrang ipik nangji pu. Si ladak neli dak anu nado ke than pon. Kosonsi inut mesen abangphu henodak aphan ta akimi atovar kejapon ma. Lapen halaso abangphu aphan ta khei aphan apachingthur pon aphan kosonsi kengkam kachejor ma, kangton tepin pen kepaphrang nangji ma, laso alam than pon bor-i pon. Dak nanglitum chini tahai mene, ilitum Karbi Anglong alongri angkang pen ke inut ta IAS officer pu avelang. Jasemet nanglitum IAS arjong tahai mene, hala abang ke promotion kipi pensi IAS keman saide ili Karbi Anglong atum ke. Tame UPSC exam tok pon pen, kepu exam ketok pen kachepate pen itum India nangkangpi angbong pen chepate pen keman cheng lason IAS abang ke la. Labang ke ri promotion kelong atum saide, promotion atum saide. ACS pensi IAS keman saide. Tame dak neli abang ke kemang pon, neli mang theklong de Karbi Anglong pen ta lason abang tu te tu. Lasi ladak neli Jinong pusi dak arje thip ponlo. Dak abang ke Jinong abang ke Karbi Anglong keman cheng IAS officer dak. Si bangso IAS officer akai alam. Neli dak emen arong alam sita neli kepang pon, neli rong kepaphi chenam lang Purna Singnar along ke tame dak, neli dak pensi IAS officer Karbi Anglong angbong pen ke keman cheng si kecheplang bor-i pon rat atum. Kalang lo. Ako neli atomo kiri pon ta neli rong mena atomo si saide. Athe ke rong alam si than tame chuche dopik. Lasi ladak si pu rong phuripo, jirpo jirpi hangtum pen chingki chethanpo, kibi kethe salam chingki chethanpo ason ason, jadi chuchun tangho-i rong ke thoi hui long. Monit atum keningje kachethan kemunthi keklem pon kedam pon langdun sari pon. Laso aphuthak si neli ning arlo pen pahan japonsi ketok saide. Lasi ladak tame, Jinong tame nelitum dak, ilitum Anglong archim pensi keman, inut IAS officer, kemthipon si dak arji. Arji keselam lah ya. Kalang, kalang. Lason IAS officer itu Karbi Anglong ave itu ya. Iya. Neli si kemthan. Kalang, kalang. Lason IPS officer ta ave lang. Dan jinong abang, malom aphan kopuson si IPS officer teman kan lo. La tame neli si thipon. Ahokpet ke la IPS officer ta ave Karbi Anglong ave lang. Ni. Promotion pen kelong ta ave lang bom, IPS abang ke. IAS abang ne, IPS abang promotion kelong pen IPS abang ne Karbi akhei. Labang ne non mat ke chini dak de la. Seme IAS abang ke promotion kelong pen, ilitum dolo. Dolo. Pinang abang dolo di pinang. Lasi nanglitum bangso abang, kita abang sang bori abang nangke, neli ning arlo alam nanglitum abang sita tum alam pinang alam chiniji. Kalang. Lasi, chorolo Terang asangho nangli panta, dak nangkangmuri pen neli, panta ketok pon alam, ladak hatu. Ako lalo hem neli abang ta nangli. Inut kethek si aram monit aphan kerat aphan neli pachini nangkok lasi nangli along ta neli abang lasi pini ke apor ta chorolo pusi chorolo nangli abang la apor nangchipidun apor ta. Ya, sama kata. De, kardom ta.